Du bass e Feichling! Gell, dat héiert sech net gutt un, dat wëll een net vu sech héieren. D'Bibel bezeechent an Offenbarung 21, Vers 8 déi Leit, déi net u Gott gleewen, déi net wëlle mat der Bibel eppes ze dinn hunn, se net wëlle liesen, mat den Aussoe Gottes sech net wëlle beschäftegen, ënner anerem als Feichlinge. Dat heescht, d'Bibel seet, dat Buch hei ass net einfach nëmmen e Buch mat Geschichten dran, mee hei schwätzt Gott zum Mënsch. A jo, Gott kritiséiert an der Bibel heiansdo d'Behuelen, d'Denken, d'Handele vum Mënsch. A mir Mënschen hunn et esou gär, datt een eis kritiséiert. An da reagéiere mer heiansdo wéi feig Leit a mir lafe virun der Kritik fort. Mee sech der Kritik vu Gott ze stellen an d'Bibel, d'Léier vum Moses op Lëtzebuerg an d'Neit Testament ze liesen, dat erfuerdert Mutt. An d'Fro ass also, Bass du e Feichling deen dervu fortleeft d'Bibel mol eng Kéier ze liesen oder bass de Mënsch mat Mutt dee sech der Kritik vu Gott setzt an doduerch dass en dat mécht entdeckt dass an der Bibel nach méi ass wéi just Kritik vu Gott?